Le 29 janvier 1932 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film américain Son homme, Herman, texte intégral. On projette actuellement au Palace une bande américaine qui eût passé pour typique, voici 10 ans, et qui doit encore figurer pour beaucoup plus de spectateurs qu'on ne l'imagine, un symbole complet et clair du cinéma. Un petit prologue, d'ailleurs adroit, vient d'abord spécifier que cette aventure serait impossible dans les vertueux États-Unis. Une prostituée titubante qui débarque dans un port yankee est aussitôt refoulée par 2 policiers. Elle s'en doutait sans doute, puisqu'elle a pris un billet d'aller et retour, et nous la suivons dans quelques villes frontières de la côte mexicaine, où l'on parle beaucoup plus l'américain que l'espagnol. On nous offre immédiatement une version californienne de la rue sans joie, le travail de studio dans les 2 cas accusant encore les similitudes. Mais les figurants de ce décor réaliste sont animés d'une frénésie qu'un metteur en scène allemand n'eût jamais consentie. Un tumulte démoniaque y règne, outrance puérile, rançon de ce lyrisme collectif qui nous permettra de ne jamais désespérer du cinéma américain. Dans ces parages, une autre fille, confidente de l'ivrognesse, mais beaucoup plus jeune et blonde, fait la fortune d'un cabaret à matelots. Elle ne paraît pas extrêmement gaie, et cela se conçoit lorsqu'on nous présente son protecteur et qu'il nous démontre la manière de se débarrasser d'un rival en lui plantant un couteau dans le dos à 15 pas. Survient un jeune marin, haut, fort, beau, brave, déluré. L'enfant perdu, lui, narre sa peine. Elle ne peut plus vivre dans le ruisseau. Elle rêve d'une maison, d'un bonheur tranquille. Diable, ce film naïf tourne mal. Non, nous avons été dupes, comme le matelot, à qui la coquine fait les poches, tandis qu'il commençait à s'émouvoir. Le garçon s'en aperçoit, n'est pas fâché pour cela, et déclare que le boniment deviendra un jour l'expression de la plus cruelle vérité. Pour les besoins du récit, cette échéance est avancée. Avant que le bateau ne lève l'ancre, la fille a reconnu son destin. Le matelot ne partira pas, ce qui effarouchera d'ailleurs un instant sa conquête, prise en flagrant délit de regret. Mais le couteau du protecteur menace de troubler cette idylle de fantaisie. La fille doit feindre de renier son amoureux. La situation est enfin éclaircie par une splendide bagarre, l'une des mieux scandées que l'on ait vues depuis les combats singuliers de Bancroft dans Fièvre. L'Apache mourra, empalé sur son propre couteau. On a certes le droit de sourire, et le film nous y invite de lui-même à de nombreuses reprises, mais sans doute point celui de préférer à ces naïves violences les débats moraux de John Crawford et d'autres étoiles, trop bien maquillées à propos de quelque histoire non moins absurde de divorce en série, de contrebande ou de déchéance sociale. Dans ce gros drame populaire, transition et jointure sont d'une solidité à toute épreuve, on peut accélérer le mouvement, cela ne cassera pas, et c'est malgré tout un assez précieux avantage. Le rythme, à 2 ou 3 reprises, soulève cette matière frustre. On a très commercialement multiplié les épisodes. Un couple de marins, que nous ne connaissions pas, chargé d'apporter la note drôlatique, s'en acquitte avec une verve grave qui est impayable. Il nous vaudra certainement de rencontrer à nouveau ces 2 lurons. Une des grandes surprises de ce film est d'y voir dans le rôle du matelot justicier le jeune Philip Holmes, ce Julien Sorel d'Hollywood, qui dominait et dépassait si largement, dans une tragédie américaine, le rôle blafard que lui avait taillé Sternberg. On imaginait, pour la beauté triste de ce blond garçon, que des destinées accablantes. Son visage est encore bien dévoré pour les gaillards de besogne qu'il doit remplir, mais il faut croire qu'un athlète se cachait sous l'habit du mondain délicat et lâche. On ne peut concevoir, d'un film à l'autre, plus complète substitution de personnages. L'extrême jeunesse de la fille explique qu'elle soit surtout sensible à la grâce de ce preux
en maillot percé, qui malgré ses erreurs et bien des gaucheries, remplit toute la bande d'un souffle de fraîche et audacieuse poésie.